Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Pompprijzen vastgesteld ook kans. Granlanti poti a nyunyun preisi fu oli. Dati na oli di e kobroiki a ini wagi anga masini. Granlanti e piki taki a oli ya so opo preisi baka fu di a de so taki a oloku fu Rusland nanga Oekraïne no tapu. Da a oli preisi opo a ini goontapu, na so a gasolini preisi subi go a tapu pasa 22 SRD, èn a diesel preisi tan na en peesi. Super unleaded seefi opo preisi. Granlanti e piki taki fu yeepi den Srananman, da den e subsidieer, dati wani taki den e meke moiti fu yeepi pai wan pisi fu a moni ya, oso a oli ben o moo dii. Na so Granlanti e piki kondee. A bontu nanga a edepisi fu a brandweerkorps, da den e teke waka go miti president Chandrikapersad Santokhi. A tapu di den wooko 4 dei fu mei di pasa de, dan fu di a ben de Internationale Dag van de Brandweer, dan den brandweer sama ya so go miti president pe den sidon taki na president paleis, na kabinet fu president. Na makandii anga wantu taa sama fu a regering, da president sidon taki anga den brandweer, den tyari kon a fesi den nowtu di den abi. Na so Granlanti e piki kondee. Saanan anga Guyana, da den e meke moiti anga a bow fu a booki di mu abaa a quarantaine liba komoto a Nickerie gwe na Guyana. Na tapu di den wooko 4 dei fu mei di pasa de, dan a ini a conferentiezaal fu a ministerie fu Openbare Werken, dan a minister fu Openbare Werken fu Saanan nanga du fu Guyana, da den poti ana sikiifi na ondoo fu den pampila contract di mu wooko, di mu sete sani go miti a bow fu a booki ya so. Na wan Guyana bedrijf o du a stuka a fesi èn meke a tekening. Na so Granlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.